Selanjutnya itu ibu bernafas dan tahan selama 3 minggu. Dan selanjutnya ibu basuh 2-3 kali. Lalu pada pagi ini saya selesai pemeriksaan untuk efektifnya. Kalau ibu ada kendala atau masalah warnanya atau jumlahnya lebih dari jumlah tadi, ibu bisa mengabari saya nurse patient atau dari bayi di belakang. Baik ibu, terima kasih ya bu. Baik bu, saya